Mo masa kuah sup ayam. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Abis gepe rambu, kita langsung tengo ini ayam yang kita da tono karna tadi baru dari kulkas. Abis itu ini kita se sandiri, ada kentang, ada wortel, terus ada apa lei ini? Bawang putih. Kiapa ini kentang so mo lari, ye? Kong ini ada batang bawang dengan cuma itu kendoon. Kita langsung cuci-cuci jo ka sana pa dorang. Ini wortel dan kawan-kawan, kong kita se taru di sini. Mo persiapan, kita mo potong-potong katu no. Jadi sama deng kita da bilang tadi, kita sementara on proses ini mo beking sup ayam, mantulita. Kita se taru jo dulu ini ayam di panci ini, kita mo se rubus dulu pa dorang. Taru aer secukupnya, kurang lebih stenga liter ini. Langsung kita mangada kompor se manyala, kong taru ini panci di atas kompor. Sambil batunggu itu ayam sementara ja rebus, napa kita so mulai ja potong-potong ini kentang dan kawan-kawan. Sebenarnya tu masyarakat di rumah mo makang cuma sadiki, mar ini kentang kita da se lebe karena ade aku lagi suka mo makang kentang, apalagi kentang tataru di kuah sup ayam bagitu to. Kiapa le kong pe ta cuma jadi kuah suap, eh, oh tolong. Ceritanya kita se lebe ini kentang karena kita da terngiang-ngiang dan terbayang-bayang mo makang kentang. Abis potong-potong kentang, kita lanjut dengan wortel. Ini kita da se lebe lagi karena kita pe bocil, apalagi yang paling tua, suka skali makang wortel. Deng kita le mar Herman, eh, herang, karena kiapa sto dia suka skali makang wortel, padahal depe rasanya terlalu enak menurut kita. Kong lanjut, ini kita potong-potong batang bawang deng daong bawang, sama-sama pokoknya dorang. Paling mantul skali pokoknya kalo beking sup bagitu kong ada depe batang bawang, iyo to. Lanjut deng cincang-cincang ini bawang putih dua biji. Pokoknya kita ator sampe dorang butul-butul tacincang bae-bae. Kong depe selanjutnya kita mo cincang-cincang ini kemiri. Jadi kita ada tambah anggota, ini kita ada ambe kemiri dua biji, kita mo se tumis sama-sama deng bawang putih supaya depe bobou jadi wangi. Dengan depe rasa sup le katu lebe mantul, iyo to. Abis kita potong samua per bumbu-bumbuan, napa tu ayam so klar, kita se mati jo depe api, kong langsung kita se buang depe aer. Mar katu sebelumnya ini kita ada se bobale jo dulu, kong da tutu sadiki baru kase sisihkan pa dia. Jeng, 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 jeng. Napa tu penampakan bumbu-bumbu deng tu ayam yang kita so suwir-suwir. Kong lanjut jo, kita mangada kompor lagi, taru lagi ini panci, kita taru minya sadiki bagini karna mo tumis bawang putih. Kase smer-smer ka sana pa dia, kase rata. Baru langsung kita taru jo ini bawang putih deng kemiri. Kita se tumis-tumis, kita goyang-goyang sampe dorang butul-butul bobou wangi. Abis itu langsung kita mo taru aer. Napa dia, kita taru aer stenga liter jo dulu, nanti boleh mo menyesuaikan mo kase tamba atau bagimana. Next, kita se maso ini kentang, wortel, itu jo dulu, kentang deng wortel. Mo kase rubus pa dorang sampe dorang masa. Oh iyo kote, dengan depe daging ayam le ini kita so mo se taru supaya dia so mo ta masa sama-sama deng kentang deng wortel. Langsung jo ini kita racik depe garam, depe kaldu bubuk deng kaldu jamur dengan rica jawa. Abis itu kita tutu ka sana ini panci, tunggu sampe dia mandidi bagini. Napa dia so mandidi? Oh dodo eh. Nyanda lupa le kita ada koreksi depe rasa, kong ini so masa, kita tinggal taru daong bawang bagini. Kong abis itu kita tutu ulang ini panci se mandidi sadiki, kong sudah no so klar. Bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan lupa like deng komen. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!